Yaro Nyamira County gento gyabere kegotaichanya ase amatuko amange namang'ana omosinya kanso okongo omogeni ebituko biaye ebinge gotokobingwa ase esene yani ase amatanga ekero kia Nyamira aria tokoigwa ekero kia no kere Nyamira igaria agwenerete kogenda konya abana abaminta baemusie banganire chinkwa agenda abaigwanani lakini bono instead yoko baigwanani etoigweta akona gosensera sama masoro konye imeno akona okore ebikara ase amatanga inkiata gochera tarani eresa abanyamira ng'amochando kioro naende mone segia bwate n'omweshimiwa okero oyo ore speaker yaito ya Nyamira ekero okyo speaker atagete inkibono abere ebisiba tata omweshimiwa takobe ebisiba kabomora yokogaya n'abantu naende koro omwana omonene onyaribo igarogoro ogwenerete koro abaemusie konya banganyire chinkwana moikaranse n'omugabana mobeka amang'ana aito Nyamira boronge egere tonyora amagenderero ntoba tometia abwo ase okogenda ebitina erikwari kona goetanana iga kwabegete afuta togakora chikura bono kwebire ebinto twagakorete ebiya twakoire ebipindi bibere bono emang'ana ao n'omweshimiwa okero enderete komorwania ebitina mogatorwaneria omweshimiwa Daktari Dr. Mbati mokaire ekero gekio oyo ore Nyamira mogoteba okare kwebaka iga ari ng'a nere omospika narisaineti akamana kotangasa ekero gekio agachorwa ase obospika obo batotigere omweshimiwa okero nere tomanyete abanyamira abagima okero tebegeti igaria okero nane ekoti ekero bagendete ekoti nere emoiraneti oro igo naye nere tosigete naende tobwate n'omospika oito omuya ande igondo mu Yaro Nyamira County gento gyabere kegotaichanya ase amatuko amange namang'ana omosinya kanso okongo omogeni ebituko biaye ebinge gotokobingwa ase esene yani ase amatanga ekero kia Nyamira aria tokoigwa ekero kia no kere Nyamira igaria agwenerete kogenda konya abana abaminta baemusie banganire chinkwa agenda abaigwanani lakini bono instead yoko baigwanani etoigweta akona gosensera ase amasoro konye imeno akona okore ebikara ase amatanga inkiata gochera tarani eresa abanyamira ng'amochando kioro naende mone segia bwate n'omweshimiwa okero oyo ore speaker yaito ya Nyamira ekero okyo speaker atagete inkibono abere ebisiba tata omweshimiwa takobe ebisiba kabomora yokogaya n'abantu naende koro omwana omonene onyaribo igarogoro ogwenerete koro abaemusie konya banganyire chinkwana moikaranse n'omugabana mobeka amang'ana aito Nyamira boronge egere tonyora amagenderero ntoba tometia abwo ase okogenda ebitina erikwari kona goetanana iga kwabegete afuta togakora chikura bono kwebire ebinto twagakorete ebiya twakoire ebipindi bibere bono emang'ana ao n'omweshimiwa okero enderete komorwania ebitina mogatorwaneria omweshimiwa Daktari Dr. Mbati mokaire ekero gekio oyo ore Nyamira mogoteba okare kwebaka iga ari ng'a nere omospika narisaineti akamana kotangasa ekero gekio agachorwa ase obospika obo batotigere omweshimiwa okero nere tomanyete abanyamira abagima okero tebegeti igaria okero nane ekoti ekero bagendete ekoti nere emoiraneti oro igo naye nere tosigete naende tobwate n'omospika oito